بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Oh, semale sikik, semale dulu. Dio kato وإن قصر السفر. وإن قصر السفر nyo makno gini. Kito keno wak gini masalah. Kalulah kito nok musape panje. Kito musape jamak qasar deh. Bilo kito musape, pah tu kito nok jamak qasar, mako dio keno kiro nok buleh jamak qasar deh. Dio keno jarok duo marhalah. Pah tu bilo kito nok jamak tu, semato-mato tubik dale kawase kapung kito tu, ore panggil buleh jamak qasar doh. Tapi bendo kito nok gi tu, dek nung tu, dio keno buleh duo marhalah. Ha, yo gitu. Adapun masalah ning ni, nafli safari ni, mako ore panggil lah doh. Bilo kito tubik daripado kapung deh. Tubik daripado kapung tu. Kawase kapung tu. Kawase kapung lah doh. Neh, tubik kawase kapung lah. Nok panggil musape tu yo keno duk kawase kapung. Ha, doh. Nok musape keno tubik daripado kawase kapung. Tapi ore panggil tubik kawase kapung tu, buleh doh kito nok buat nafli safarin, sunat sape kito buleh wak doh. Tapi ore panggil musape kito ni yo keno jauh. Jauh sikik. Ha, jauh makno tu, kito nok gi mano? Nok gi satu tepak yang bilo ore be di kapung kito tu kito tok denga. Ha, dio keno gitu. Dio keno gitu. Makno tu, kalu nok semaye tu, buke keno sapa situ. Reti jamak qasar deh. Jamak qasar gini, yo ado jarok dio. Bilo ado jarok dio duo marhalah, kito nok gi ni satu tepak, kapung kito sapa sano duo marhalah. Bilo duo marhalah kito semato kito tubik daripado kapung kito tu, neh, mako buleh yo wak jamak qasar. Buke kato, tapi ore panggil jarok kito keno gi ni duo marhalah lah. Ha, wak ni serupo jugo. Buleh nok nafli safarin, kito ado maksud kito nok gi tu, iaitu satu tepak yang, nah, bilo ore be di rumoh ni, kito tok denga kalu duk situ. Buke kito kato keno lakoh situ. Lakoh di kapung ni, tubik daripado kawase kapung kito ni, buleh doh lah. Nok wak nafli safarin, sunat dale safar. Tapi ore panggil sunat safar gini, supo jamak qasar ni. Kalu kito tubik, walaupun kito tu ore panggil qasar, panggil ore musafir doh, tapi jarok kito tok leh. Nah, duo marhalah tok leh, nok jamak qasar tok buleh kito duk situ. Mako sini yo panggil qasar pendek ni, makno tu yo keno walaupun qasar tu pendek. Pendek lah buleh safar. Pendek yo kiro gini. Makno tu kiro tu tepak kito nok gi tu, iaitulah ore be rumoh tu situ tok sapa. Buke kato kito keno sapa dek nu, keno tubik sapa dek nu dulu, pah kito buleh wak sunat dale sape doh. Semato-mato tubik daripado kapung, bang musape doh. Hok tok leh mano? Kito nok tubik gi situ lah, cari kulak ke kawase kapung. Kawase kapung, kawase tepi-tepi deh. Buke kapung luar deh. Kito nok tubik situ. Keluar pado kapung doh. Tapi ore panggil kalu ore be di kapung kito, kito denga. Mako ore panggil tubik, walaupun tubik dari luar kapung kito, nok wak sunat safar tok buleh. Kerano yo tok leh jarok dio. Pero lagi? Ha, doh. وإن قصر السفر, deh, reti doh tu. Tok raso. Nah, okey. Pah tu wah ni yo tok keno kecek banyok, kecek banyok yo buah pulo. Nah. La ilaha illallah, habih situ. Ha, pah tu lain tu, suroh lah tu. Nah, kalu ore duk dale kapung tok leh. Neh, tak leh. Ha, deh. Wa kharaja bima sabaqa, fa in sahula. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in sahula tawajjuhu rakibin. Nah, tapi rakibin ghairi mallahin bimarkadin, ka haudajin wa safinatin. Ha, deh. Wa kharaja bima zukira, dan keluar dak keno. Wa in sahula tawajjuhu rakibin, dan jika mudahlah oleh menghadap. Menghadap ni menghadap kiblah lah. Nah, rakibin, oleh ore yang naik kendero. Mudah ye kito ni hadap kiblah. Ha, yo naik kendero. Lepah tu dio nak hadap ke kiblah tu yo mudah. Tapi rakibin ghairi mallahin, lain daripado mallah, lain pado mallah ni ore bawak perahu. Nah, ore bawak perahu, kapten, ore bawak perahu, ore belayar perahu. Ore panggil mudah tu bimarkadin, dengan sebab ado tepak duduk. Ore panggil tepak duduk molek ataupun tepak duduk sedap di atah binate tu. Belah mano? Ha, tepak duduk molek gapo ke? Kito nak ande. Lepah tu kito nak semaye hadap kiblah tu ado apo? Deh. Sebab kito ado naik kereto pi deh. Naik kereto pi tu makno tu, ha, ado tepak molek lah kito, kito duk can hok molek tu lah. Semaye tu buleh hadap molek. Ha, hadap kiblah. Walaupun kito gapo? Ha, kito buleh dak hadap kiblah tu buleh. Mudah ye, tak payah gapo. Walaupun kito pigi lagi belah tu, yo hadap kiblah tu buleh. Fa in sahula tawajjuhu rakibin ghairi mallahin, dan jika mudahlah oleh hadap kiblah lah oleh ore yang kendero. Tapi ore kendero sini ghairi mallahin, lain pado ore bawak perahu, lain daripado pemudi. Ha, bagi sebab apo mudah tu? Bimarkadin, dengan tepak duduk, ha, tepak duduk molek. Ha, tu, di atah binate masalahnyo. Belah mano? Markadin tu ka haudajin. Haudajin dio wak ni sekedup. Sekedup makno tu, tepak hok dio wak tok di atah binatang tu lah. Ha, ore panggil sekedup. Tepak supo dio wak gajoh ke. Dio wak tepak duduk dale tu tu. Nah, ado wak ikak atah belake gajoh tu. Abang sekedup. Nah, abang sekedup. Lepah tu kalu kito duk, kito buleh semaye. Kito semaye, kito duk tatu pun. Ha, tu kito duk kendero pun. Jadi buleh semaye, lepah tu buleh semaye tu hadap kiblah. Mudah ye. Wa safinatin, dan dale perahu. Nah, tepak duduk molek dale perahu. Jadi kito buleh lah. Mudah lah. Ore panggil kito nak hadap kiblah tu. Ha, lebih-lebih perahu besar, nak gi Indonesia, nak gi sano perahu besar ke. Yo ado bilik-bilik semaye masalahnyo. Tak ado payah mano. Ha, belah tu kan, walaupun di atah kenderae. Nah, fi solatihi. Dio kato buleh tawajuh ni fi jami'i solatihi, pado sekalie semayenyo, semaye bagi rakibin buleh. Sebab dio mau semaye dale perahu. Perahu tu perahu besar lah, kito dale kendero lah. Jadi ya. Ha, fa in sahula. Ha, lepah tu wa itmamu arkani. Ha, atah pado tawajuh. Satu, tawajuh ni bang syarat. Itmamu arkan, atau rukun ni, rukun semaye tu. Nah, dan jika mudahlah oleh mentamamkan akan rukun-rukun semaye. Kulliha, sekalienyo, sekalie bagi arkan, au ba'diha, ataupun setengohnyo arkan. Setengoh-setengoh tu yo mudah, setengoh-setengoh payoh. Nah. Suponyo ado kalu kito nak berdiri, tak leh lah. Nah, iya nak balik duduk. Tapi hok lain buleh rukuk, buleh sujud berapo. Nak berdiri tak leh, makno lupo setengoh-setengoh rukun. Tapi setengoh-setengoh rukun kito buleh tamam. Huwa a'ammu min qaulihi. Ha, huwa bermula ia qauli wa itmamu arkan. Sebut kato itmamu arkan ni. A'ammu terlebih umum min qaulihi, daripado katonyo kato asal, wa itmamu ruku'ihi wa sujudihi. Dio sebut ado rukuk sujud, ado apo lain? Nah, maka ado hukuk ni, itmamu arkan. Maka arkan-arkan, yo masuk rukuk dan masuk sujud dah lain. Yo umum bih. Adapun masalah itmamu ruku'ihi wa sujudihi, yo make rukuk sujud tak masuk ore lain. Jawab bagi fa in sahula, lazimahu zalika. Nescaya lazim akan dia akan rakibin. Zalika, oleh demikian itu, oleh demikian itu, at-tawajjuhu wal itmamu. Hada, kan wajib keno hada, itmam, mentamamkan segalo rukun semaye tu ore panggil wajib lah. Kalu kuaso setengoh, setengoh lah. Sebab apo? Litayassurihi alaihi, kerano mudohnyo zalika alaihi, di atasnyo, di atah rakibin tu. Wa illa, dan jiko tidok, wa illam yashul zalika, dan jiko tidok, yakni wa illam yashul zalika, jiko tiado mudohlah oleh demikian itu, demikian zalika rujuk pado zalika dulu lah. Zalika roh dulu rujuk pado tawajjuhu wal itmam. Dan jiko tiado mudohlah oleh demikian itu, yakni at-tawajjuhu wal itmam. Payoh. Nok tawajuh, nok hadak kiblat payoh, nok tamamkan akan rukun payoh. Nah, tiado mudohlah oleh demikian itu ai alar rakibi, di atah ore yang kendero. Apo hukum? Fala yalzamuhu syai'un minhu. Mako tiado wajib akan dio, akan rakib, rakib yang payoh tadi. Nok berhadak dan nok itmam tadi. Nah, tiado wajib akan dio oleh suatu minhu, daripado demikian itu, min zalika. Oleh suatu daripadonyo. Mako tiado lazim akan dio oleh suatu daripado demikian itu, demikian mano? Demikian itu zalika tadi. Demikian itu, demikian itu zalika, yakni at-tawajjuhu wal itmam tadi dok. Kerano iyo payoh. Ha, tu, Tuhe tok memberati. Ha, jadi payoh-payoh dok. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bendo kito kuaso yo. Illa tawajjuhun fi taharrumihi, melainke. Hok ni istisna lazimahu zalika. Lazima zalika bilo? Illa, ha, dah. Melainke, dah, dah, dah. Ya wa illa, wa illam yashul zalika fala. Wala, fala saat itu fala. Illa, walaupun fala. Ya gitu. Illa melainke, fa tok wajib. Yakni, illa melainke wajib. Ha, gitu. Istisna pado la yalzamu fala tu lah. Tok wajib oleh suatu. Tok wajib illa tawajjuhun. Hok ni wajib lah. Illa tawajjuhun, melainke hadak. Hadak kiblat. Fi taharrumihi, pado ketiko takbiratul ihramnyo, ihram bagi rakib. Teko nok takbiratul ihram keno hadak lah. Tapi kalu wajib keno hadak ketiko hadak kiblat pado takbiratul ihram pun, in sahula, jiko mudohlah iyo, iyo tawajjuhun fi taharrumihi. Jadi iyo kait denge mudoh jugo. Kalu payoh, tok keno hadak jugo kiblat, walaupun pado ketiko takbiratul ihram. Gitu deh. Yo kait jugo. Bi an yakuna dabbatu waqifatan. Ha ni bi an yo taswir ni. Bi an takuna dabbatu waqifatan. Ha, wa amkana insira ni royak dah ni lah. Illa tawajjuhun. Balah mano tawajjuhun fi taharrumihi in sahula. Bi an takuna dabbatu, dan jiko adolah kenderaan, binate kenderaan kito naik tu, waqifatan, yo berhenti ke. Ha, bilo yo berhenti, kito buleh hadak lah. Nok takbir, Allah, kito hadak kiblat tu, yo mudoh. Yo mudoh. Ni taswir bagi sahula apo? Apabilo mudohlah iyo tawajjuh. Balah mano mudoh? Bi an yakuna dabbatu waqifatan. Situ apo? Taswir bagi sahula. Dia maksud adolah binatang hok yo naik tu, waqifatan, berhentilah iyo. Bilo berhenti, yo buleh lah. Ha, hadak kiblat takbir. Wa amkana insirafuhu alaihi, dan mungkin, ha, berarti sudah, dan mungkin lah oleh mepaling lah olehnyo, oleh rakibin, alaiha, di atahnyo, di atah dabbah. Nah, walha mungkin lah oleh berpalingnyo di atahnyo. Jadi kito duk, binate duk itu deh. Lepah tu kito paling tu buleh. Binate berhenti, lepah kito paling hadak kiblat tu yo mungkin buleh. มีความสามารถ. Au tahrifuha. Hok tu, makno tu kito takdok pusing, takdok pusing binate, kito pusing diri kito. Misalnyo hadak kok ni, jatuh kok ni, kito buleh kok ni. Ha, kito hadak kiblat tu buleh. Ha, binate tu dio berhenti, takdok apo. Au tahrifuha, atau pado tahrifuhu. Ha, padahal mungkin lah oleh mepalingkan akan dio, akan dabbah. Nah, biar dabbah kito naik tu, hadak tu buke hadak kiblat. Apo kito, ha, hadak kiblat. Nah, kito pusing binate tu, wi hadak kiblat, kito takbir buleh. Ha, takdok payoh, mudoh. Ha, tu. Kalu balah tu, ha, wajib. Kalu mudoh. Kalu payoh, dak jugo. Au sairatan. Ha, au sairatan atau pado waqifatan. Yo duo masalah. Duo masalah sini deh. Binate, yo ado duo masalah. Kenderae hok kito keno naik tu, yo duo masalah. Satunyo waqifah, yang duo sairah. Waqifah yo berhenti, yang duo sairah makno dio berjale. Ado ngok-ngok-ngok gi deh. Ha, yang ni yo berhenti, yo berhenti duk die. Nah, mako yang duo, au sairatan, ataupun berjale lah yo. Ni taswir bagi mudoh jugo ni. Au sairatan, atau pado waqifah. Yakni bi an yakuna dabbatu sairatan. Denge bahaso adolah dabbah tu, binate hok kito naik tu, ore panggil sairatan, berjale yo. Lepah tu wa biyadihi zimamuha. Dan di tangenyo, tange bagi rakib tu, ore kendero tu, zimamuha. Tali zimamuha ni dio bermakno tali hidung lah, tali kek ataupun tali hidungnyo. Tali hidung kan akan dabbah. Jadi mudoh kito nok pusing. Ha, nok pusing buleh. Nah, kito nok pusing, ha, hadap ko ni dulu. Ha, tu. Mako pun mudoh hadap ke belah. Wa hiya, padahal iyo dabbah ni sahlatun, mudoh yo. Ha, ore panggil เชื่อฟัง ไม่ดื้อ. Ha, tak ado payoh ni. Mano kito pun, ha, ko ni, yo paling ko ni kito takbir. Takbir hadap ke belah. Fa in lam yashul zalika bi an takuna sa'batan au maqturatan. Fa in lam yashul zalika, dan jiko tiado mudohlah oleh demikian itu tawajuh, yakni ai ala rakibi, di atah ore naik kendero. Nah. Fa in lam yashul zalika, dan jiko tiado mudohlah oleh demikian itu, yakni at-tawajjuhu, yakni tak mudoh ni ala rakibi, di atah ore naik kendero. Nah, tak payoh, jadi payoh, tak mudoh, jadi payoh lah. Kito nok hadap, nok paling diri kito. Dah. Balah bi an takuna sa'batan, deh. Tak baco kitab, tak ado nok kias-kias. Sambil lah ni gitu, yo keno gitu, tak ado lah. Kias sendiri yo. Nok baco masalah ahli kitab gitu yo. Main kias-kias yo tak panda ko kito pun. Nah, baco dah hok dale pun soh doh. Ha, dale kitab ni. Soh doh mari dok main togok dah. Keno pikir banyok. Bi an takuna sa'batan, dio kato, kalu kok tu, kalu kok ni. Ha. Deh, hok kito ni pakai hok dale ni yo. Tak ado nok kecek hok luar. Ataupun tak ado nok banding. Kalu masalah ni belah mano? Buleh dak nok kias, nok kato serupo ni? Tak ado. Kalu kito naik atah kapa, tak ado nok kecek atah kapa tu. Kiro ambik lah. Ha, deh. Baco dale ni yo, tu pun soh doh. Lepah tu mai kias pulo setanggo pun doh. Fa in lam yashul zalika, mako jiko, ha, kalu atah keto api, ha, tu. Kalu atah kapa, ha, tu. Tu demo lah tu. Fa in lam yashul zalika, mako jiko tiado. Jadi ore patuah ni tak keno kecek banyok, sengati. Tak keno kecek banyok. Mano kocak lah ni, lepah tu dio ado kekuasae untuk nok kias sendiri. Ataupun dio ado, dio panda doh. Cumonyo kade-kade ore mengaji ni, dio ado tepak rojok dio, tok guru dio ado. Pagi kok nu. Fa in lam yashul zalika, dan jiko tiado mudohlah oleh demikian itu. Balah mano mudoh demikian itu, demikian itu tawajjuhu tu. Tak mudoh, jadi payoh. Balah mano bi an takuna sa'batan. Denge adolah iyo dabbah tu sa'batan. Ore panggil sa'bah ni panggil payoh. Sa'bah ni sa'bah. Ore panggil payoh. Ado mato liar ke, saloh satu pado payoh. Saloh satunyo dio bubuh liar ke, culah ke, tak dengar ke, tak ado telingo ke. Tapi payoh. Kito suruh kok ni, yo gi kok tu. Kito suruh kok ni, wak degil gitu. Jadi payoh. Yo lawe bagi sahlatun ni. Bi an takuna, denge adolah dabbah tu sa'batan. Liar iyo, payoh iyo. Jadi payoh, tak bereti. Jadi, supo nge kito-kito ni lah. Kito ni buke reti, dak gitu. Ha, kerah peruk gak kito-kito ni. Ha, kerah peruk sapo? Denge Allah dan Rasul, hok ni berat. Au maqturatan, au maqturatan dio bermakno direke akan dio, direke panggil jadi reke lah. Kito naik hok demo reke, kito naik demo reke tali, hok yo lawe bagi ado tali. Kito naik tu tak ado tali. Tak ado tali, tali hidung tu demo reke denge kendero binate-binate lain. Lepah tu yo turun, yo reke-reke. Tak mau jadi terucuk lah. Nah, herek demo herek so ni jadi gobok gitu. Nah, herek le dak pe ke, mano semuo jadi terherek habih. Kalu tak wak lah tu, nok akhirat serumo, yo tok leh. Nah, kalu tak ikak lah tu, yo gi kok lain. Ore panggil bereke, bereke kito naik tu kan. Kito tak ado tali di tange kito lah. Lepah tu binate dio mengheret kok mano, yo gi kok tu kan. Kito nok paling kok ni, yo tok leh. Kito tak ado tali. Kerano tali hidung dio, dio mengikak dengan binate hok depe tu. Nampak jadi berderet gitu. Dio panggil bereke. Ha, tu dio. Dio membawa tu direkekan akan dio. ولم يمكنه انحرافه عليها ولا تحريفها. Dan tiada mungkin akan dia, akan rakib, انحرافه, memaling diri dia, maling rakib. Ha, kito dah nok maling kito. Ha, tak kuaso. أو ولا تحريفها, dan nok mempalingkan akan binate. Mau paling, aku tak sir paling. Nok paling binate. Binate jadi payoh. Kerano dio bereke dengan hok lain. Ataupun dio ni payoh, kito tak turut kito. Jadi bilo payoh lah nah. تحريفها، تحريف الدابة، لم يلزمه توجه. Nescaya tiada wajib akan dia, akan rakib, توجه, yakni توجه للقبلة, berhadap akan kiblat. Pah tambah lagi, ولو في تحرمه. Yakni ولو في تحرمه. Dan jikalau pada ketika takbiratul ihramnyo sekalipun dak gak. Sebab apo? للمشقة, kerano payoh. Ha, dio payoh tak keno hadap. واختلال أمر السير، واختلال atas pada مشقة. Kalu kacau-kacau ke, لاختلال أمر السير, kerano mencacat, mencedera pekerjaan perjalanan tu. عليه, di atasnyo, di atas rakib kacau-kacau, yakni punoh perjalanan kito ni. وخرج بالزيادة غير ملاح، ملاح السفينة. Dulu dio kato غير ملاح بمرقد, dulu muko ni. Dio kato وخرج بالزيادة غير ملاح. Ni. Ni, kecek lah, nok kecek pun payoh. Ha, nok kecek pun payoh. Nok ajok. Lepah tu wahak ni buke mudoh nok gitu. Ni, buke mudoh. Ha. Satu, buke pada tiap-tiap kali kito nok baco, kito nok mengaji, kito buleh mengaji doh. Nah, deh. Mak, kalu dio sui, oh, payoh ke nok kecek. Nok kecek supo nampak kito doh. Supo kito reti deh, supo nok kito tak berani nok kecek pada tu. Cumo kalu kito kecek umum, kecek wak. Nah, yo buke kato, kalu buleh mengaji, mengajilah kito tu deh. Buleh dengar, dengarlah. Nok royak gitulah. Ha. Payoh. Ha, deh. Kerano buke kato tiap, buke kato bilo kito nok ni. Nah, mudoh ore nok baco tu, mudoh lah. Jadi payoh jugo ore nok baco. Ha, lepah tu tok guru tuo-tuo ni kade-kade yo toro, yo toro. Buke yo tak leh baco kito ni. Ha, dah. Buleh ngaji-ngaji lah, buleh dengar-dengar lah. Nok royak gitu yo. Kito nok lisuh, kito nok kabih. Kito, kalu kito aloh-aloh ni, kito tak ngaji lah ni, tak apo. Kerano banyok ore baco. Nah, gitu. Kalu kito hok besa-besa ni ore panggil, kito hok nok. Keno kecek lah teko gitu lah. Nah, payohnyo. Ni. Gitu lah, royak gitu lah. Kalu buleh dengar, dengar lah. Ha, ni. Nah, untuk kito tu tamboh jadi. Nah, mano kalu. Caro kiro banyok sikit ado kiro wak muzakarah nok hidup kito. Kito habih sing pondok-pondok yo ado kito ni. Jame itu kito balah ni, tiap-tiap pondok tu ado. Ha, dah. Bagi kito nok. Pakat-pakat hidup semula deh. Pakat-pakat kito hidup semula. Nah, muzakarah mudah-mudahan ado manfaat. Lepah tu, kito baco ni buke keno belako. Nah, buke keno. Ha, tapi kalu tok keno sikik-sikik, maah lah. Neh. Kerano kito ni buke ahli mano doh. Kalu sikik-sikik tok keno tu, ha, demo tolong betul, menjadi pakai maah kito lah. Wa kharaja bi ziyadati ghairi mallahin. Neh. Dan keluar dengan, wa kharaja bi ziyadati, dan keluar dengan tamboh aku. Jadi kalu lafaz ghairi mallah tu aku tamboh. Nun, nun, nun. Rakibin, lepah tu ghairi mallahin. Mako lafaz ghairi mallah aku tamboh. Dan keluar dengan tamboh aku ghairi mallahin. Nah, keluar oleh mallahus safinati. Mallah makno tu, pemudi, pemudi. Pemudi nampok serupo ore tino lah deh. Pemudo, pemudi, ha, gitu. Ha, jadi mallahus safinati, mallah ni, ha, makno ore yang bawo perahu. Ha, ore yang menjalekan akan perahu. Sapo mallah tu? Mallahus safinati, wa huwa, bermulo mallahus safinati, masiruha, makno ore menjalekan akan perahu tu lah. Sair makno berjale, masir makno ya, yang menjalekan akan perahu tu, safinah rojok. Fala yalzamuhu tawajjuhun, mako tiado lazim akan dio, akan mallah sakni tu, tawajjuhun, hadap kiblat dak. Dio nok semaye sunat hadap ko dio tu. Neh. Supo ore wak kereto pi. Wak kereto pi. Nok wak lah nu. Nok wak kereto pi. Ha, nok semaye sunat. Buleh dak? Buleh. Hadap ko nu. Hadap ko bako. Semaye sunat kalu kito nok jale nok bako, hadap ko bako nu. Semaye dak apo tu. Nah. Nah, lam yalzamu tawajjuh, mano? Fala yalzamuhu tawajjuhun, mako tiado lazim akan dio, akan mallah sakni tu, oleh berhadap kiblat dak. Sebab apo? Dio, li'anna taklifahu zalika. Kerano bahaso memberatinyo, memberatikan akan mallah, zalika akan demikian itu, demikian itu tawajjuha lil qiblati tu. Yaqta'uhu, nah, memutuslah iyo taklif, hu akan dio akan mallah, anin nafli, daripado sunat. Tok wak sunat. Kalu keno hadap kiblat, tok wak sunat. Kerano iyo keno kijo wak kereto. Bilo wak kereto, wak mudi, wak kapa, wak gapo tu, tok wak sunat lah dio. Wa amalihi, atau pado nafli. Yakni yaqta'uhu an amalihi. Nescayo memutuslah iyo, iyo taklif, hu akan dio akan mallah daripado kijo buatnyo. Ha, sini iyo keno buat mano? Ha, kijo buat. Kito dak kijo buat. Daripado kijo buat dio. Gapo kijo buat? Wak perahu. Kalu lah kito tu, nah, yo wak sunat, nah, keno hadap kiblat, mako ore panggil tok wak perahu. Nah, tu, tok wak perahu. Kerano apo? Nok semaye, yo keno tinggal wak perahu. Wak perahu ko mano tok hadap kiblat tok leh. Lepah tu kalu wak tu jadi bahayo. Satu deh, kalu kito berat lah tu, yo wak perahu, yo keno tinggal sunat. Wak ilmunyo, kalu kito berat lah tu, yo bilo yo nok wak sunat, yo keno tinggal wak perahu. Wak perahu tu amalihi dio tu. Tok molek. Kijo, yakni kijo buat, buke kijo ibadat. Wa ma zakartuhu minal istisna'il akhiri wa huwa ma zakarahu syaikhan. Wa ma zakartuhu, dan barang-barang yang menyebutlah oleh aku akan dio akan barang. Mano barang bayan? Minal istisna'i al-akhiri, daripado istisna akhir. Mano istisna akhir? Dalil kato huwa qauluhu illa tawajjuha fi taharrumihi. Istisna yang pertamo mano? Ha, istisna pertamo illa, ha, wa illa fala tu so. Illa tawajjuha, hok tu yang keduo. Wa illa, hok tu yang pertamo. Illa tawajjuha, hok tu yang keduo. Ha. Dan bermula barang yang menyebutlah oleh aku akan dio akan ma daripado istisna akhir, huwa, iyo ma zakartuhu tu, ma zakarahu syaikhan, barang, nah, hukum yang telah menyebut akan dio akan barang oleh syaikhan. Itu dio. Syaikhan ni ore panggil Ime Nawawi dan Rafi'i. Wa qadiyatuhu annahu, ha, dio keno kecek ke? Tok Goceh tak royak, tapi kalu kito baco-baco gitu pun tak ado apo. Ha, dah, wak tebah, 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 tebah. Ha, tebah, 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 tebah. Lepah tu nak lain demo pulo lah, kuat musagharoh pulo. Ha, gitu. Kalu nak wak lah tu. Ha, kalu kito nak licin sikit lagi, keno kecek banyok sikit lagi. Nah, jadi, tak buleh licin mano tu. Lepah tu keno kiro pulo kok mano tu. Ialah ma zakar istisna tu. Barang-barang yang menyebutlah oleh aku dia daripada istisna akhir. Huwa ialah barang tu, ma zakarahu syaikhan, ialah barang yang menyebut akan dia barang, hukum lah. Yang menyebut akan dia akan barang oleh syaikhan. Ha, dah. Dia tengok sekali lagi. Wa qadiyatuhu, ya khilaf di antara syaikhan dan Imam Asnawi. Ha, tengok-tengok yo bahas lagi. Wa qadiyatuhu, dan bermula qadiyahnyo, qadiyah bagi ma zakarahu syaikhan. Bermaksudnyo ataupun dengungnyo, mafhumnyo, mafhum bagi ma zakarahu syaikhan ni, annahu bahasonyo, annahu bahasonyo rakib la yalzamuhu tawajjuhu fi ghairi taharrumi wa in sahula. Ha, ni dia kato ni. Nah, lepah tu kok mano pulo keno kiro dek ni dah. Ibarat dio ni. Nah, jange wak mudoh sangat. Nah, jange wak mudoh sangat. Wak payoh. Bilo kito wak payoh ni, yo mudoh lek belake. Kalu kito wak mudoh, yo payoh lek belake. Nampak dak? Wa qadiyatuhu annahu la yalzamuhu tawajjuhu fi ghairi taharrumi wa in sahula. Dan bermula dengunyo, dengung bagi apo? Dengung bagi ma zakarahu syaikhan ni, annahu bahasonyo rakib, la yalzamuhu tawajjuhu, tiada wajib akan dia akan rakibi, ore kendero lah rakib, rakib ni, oleh tawajjuhu, tawajjuhu lil qiblati, oleh hadap belah, fi ghairi taharrumi, pada lain daripada taharrum. Wa in sahula, dan jika mudoh lah iyo, iyo tawajjuhu ni. Tapi fi ghairi taharrumi ya. Ha, wa in sahula, dan jika mudoh lah iyo, iyo tawajjuhu sekalipun. Jadi dak? Jadi dak? Baco-baco ruru tak apo. Pah nok tanyo reti dak? Annahu la yalzamu tawajjuhu fi ghairi taharrumi. Wa in sahula, dan jika mudoh lah iyo, iyo tawajjuhu. Dio kiro gini. Tengok qadiyatuhu. Dio kato annahu bahasonyo. Ha, ya mak, ko anak ya mak. Annahu la yalzamu, tak wajib tawajjuh. Keno nak tengok dah. La yalzamuhu tawajjuhu. Tiada lazim, tiada wajib akan dia rakib hadap kiblat. Tak wajib. Pada lain daripada takbiratul ihram. Nah, lah cabut takbiratul ihram. Takbiratul ihram, tak di takbiratul ihram. Bilo mudoh, wajib hadap. Nampak dak? Yo bezo di antaro takbiratul ihram dengan lain daripada takbiratul ihram. Takbiratul ihram, kalu mudoh wajib hadap. Kalu lain daripado takbiratul ihram, walaupun mudoh, tak wajib hadap. Dio bezo di antaro segalo, di antaro takbiratul ihram dan lain daripado takbiratul ihram. Nah, tu panggil ma zakarahu syaikhan. Nah, lepah tu keno kito tengok pulo nu. Illa tawajjuha fit taharrumi in sahula nu. Tengok dek nu pulo. Mano ore panggil gi ตีความ dek nu. Ha, mano tu gi tengok sano. Wak ibarat sano wi tubik masalah situ. Tapi sini tak apolah, yo royak maksud. Royak maksud mafhum qadiyatuhu, yo royak dah. Lepah tu dek nu tu kok anu dek nu. Nah. Nampak dak? Ha, tu masalah. Kalu kiro wak yo payoh, yo payoh. Deh. Kiro keno pikir pulo tu kok dek nu. Tak apolah. Kito ambik yo dengung sini. Mai surah banyok-banyok, yo togok agak. Deh. Hok tu yo pun keno seroh kepado nah, ore ahli fatwa, ore ngaji fatwa, buke tok manda. Buh telo, buh pise belako. Kalu buh telo tu roti telo. Kalu buh pise tu roti apo? Murtabak. Napok dok? Deh. Buke roti ธรรมดา. Ha, tu. Lepah tu ambik qadhiyah jadilah. Ha, tu. وقضيته, dan bermulo qadhiyahnyo. Qadhiyah bagi maksud dio panggil mafhumnyo. Mafhum daripado ما ذكره الشيخان. Makno dengungnyo, dengung bagi ما ذكره الشيخان, dio kato ni, أنه لا يلزمه التوجه في غير التحرم وإن سهل. Dio. Ha. Sebab tu ore dah, mung duk baco dah. Mung duk baco dah. Yo, ado ore. Ha, mung duk baco dah. Duk baco sapo? Buleh make ko dok? Apo dah? Yo mak. Neh. Makno tu buleh make ko dok tu, duk baco tu. Yo. Nyo ado tu ore panda pado kito banyok lagi. Cumo kito wak muzakarah. Kalu duk situ tak apo. Cumo tanyo. Deh. Ha. لا يلزمه التوجه, tiado lazim akan dio oleh hadap, في غير التحرم, pado lain daripado taharrumi. وإن سهل, dan jiko mudohlah io, io توجه في غير التحرم gini yo. Io masalah takbiratul, io jadi rukun semaye io terbahagi pado duo. Satunyo takbiratul ihram, yang duo lain pado takbiratul ihram. Jadi masalah, kalu takbiratul ihram, kalu mudoh hadap, wajib hadap. Kalu lain daripado takbiratul ihram, walaupun mudoh hadap, tok wajib hadap. Ha, tu dengung dio. Pado kato فلا إلا توجه في تحرم إن سهل. Ha, tu masalah dio yo. Ha, deh. Tapi yo keno tengok dalil, tengok sini Asnawi pun doh. ويمكن الفرق. Ha, gino, bezo. Jadi takbiratul ihram, kalu ihram, kalu mudoh, keno hadap. Kalu lain daripado takbiratul ihram, kalu walaupun mudoh pun tok wajib hadap. Kalu hadap pun tak apo. ويمكن الفرق. Dan mungkinlah oleh bezo. فرق lah. Ha, dan mungkinlah oleh bezo. Jadi mungkin bezo dah. Bezo dah di antaro mano? Di antaro takbiratul ihram dan lain daripado takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni, kalu mudoh, wajib hadap. Lain pado takbiratul ihram, kalu mudoh pun tok wajib hadap. Nok hadap tak apolah, tok hadap pun tak apo. Apo bezo, apo faraq? ويمكن الفرق, ha, ni, dan mungkinlah oleh faraq. Dah. Ni kiro-kiro tu main masalah sajo yo. Lebih-lebih lagi dio main i'rab pulo. Ha, tok bergerok lah. Pah kito 4 juzuk, tue nok bining. Tu akan lari kelik lalu. ويمكن الفرق بأن الانعقاد, dan bahaso terjadi semaye. Nah. ويمكن الفرق, dan mungkinlah oleh faraq. Ha, buleh bezo. Nah, bezo sano mungkin. Buleh kito nok bezo, buleh. Nah, belah mano? بأن الانعقاد, dengan bahaso terjadi semaye dengan takbiratul ihram. Kerano ore panggil semaye, semaye terjadi, terjadi. Nok jadi semaye, nok takbiratul ihram. Ha, dah. Pado mato hok lain pun tok jadi semaye jugo, kato ado dio, tok tahu. Tapi mulo-mulo nok start, nok jadi tu takbiratul ihram, ha, gitu. Sebab tu ore panggil yo banyok perkaro. Ha, lupo rukun lain tak apo, rukun takbiratul ihram ataupun niat ni tok leh. Ha, yo bezo doh. Masalah ni, in'iqad ni. Dio bahaso terjadi. Ha, terjadi. Nok terjadi yang nok takbir. Ha, dah. Ha, adapun kalu kito tok wak, tok rukuk tu batal, yo jadi doh. Tapi batal. Yo bezo. بأن الانعقاد, dengan bahaso terjadi, yakni انعقاد الصلاة، أي بالتحرم. Dio terjadi semaye denge takbiratul ihram tu. Yuhtatu lahu, diihtiyat, diberingat, diihtiyatkan baginyo, bagi in'iqad. Nah, ma la yuhtatu li ghairihi, akan barang yang tiada diihtiyat akan dia, akan barang bagi lainnyo, lain pado in'iqad. Ha, gitu. Mulo-mulo berusaha degak lah, oi. Nah, sayang, sayang, sayang. Ha, deh. Lepah tu kalu besa gapo ke, dio besa beranok tubik doh. Hok tu lain lah sikik, buleh doh lepah-lepah. Kalu dok dale peruk tu, yo keno beringat sikik, gitu. Bi annal in'iqada yuhtaju lahu ma la yuhtaju li ghairihi. Ha, gitu. Hok ni terjadi, keno beringat sikik. Adapun hok lain tu, nok jadi yo keno takbir. Ha, doh. Hok ni yo keno ihtiyat doh, hok lain-lain pun keno ihtiyat jugo. Tapi tok samo denge hok ni jadi. Kalu tok takbir, tok jadi langsung. Jadi yo. Hok nu jadi doh setengoh-setengoh, kalu dio batal tu, sebab tu keno ihtiyat jugo. Tapi tok samo denge ihtiyat masalah in'iqad ni. Walakin, habih kato. Sebab tu ore panggil ni takbir, hok ni terjadi. Sebab tu keno hadap kiblat. Ha, kalu kuaso, kalu hok lain. Nah, kalu hok lain kito menyasar, pai nah nyuk-nyuk gi, tak ado apo. Ha, sebab tu ore panggil bendo lain, rukun lain, dio tok ihtiyat, mano ihtiyat kure pado ni tak apo lah. Bi annal in'iqad yuhtatu lahu ma la tuhtatu li ghairihi. Ma la yuhtatu li ghairihi. Lakin qala al-Asnawi, tetapi berkatolah oleh Asnawi. Tapi perkataan Asnawi ni dhaif. Dio kato ni, ha, ma zakarahu ba'idun. Dio kato barang-barang yang mengatolah oleh keduo-duo. Nah. Ha, yang mengatolah oleh keduo-duo syekhon tadi, ado syekhon, ha. Huwa akan dia, akan barang. Jadi yo. Ore panggil ba'idun, jauh. Jauh anis shawab, daripado betul. Nah. Summa, kemudian, naqala ma yaqtadi khilafa ma zakarahu. Kemudian, menakallah ia, ia Asnawi. Ma yaqtadi, akan barang yang menghendakilah ia barang, akan khilafkan akan barang. Nah, khilafkan akan barang yang menyebutlah oleh kedua-dua syekhon, huwa akan dia, akan barang. Barang dia ado wa huwal khilaf. Ya, wa huwa al khilaf. Dia tok supo, ado khilaf-khilaf, mano tok supo, buke khilaf ulamo. Khilaf dio tok supo. Ha, di antaro takbiratul ihram denge lain daripado takbiratul ihram. Kalu takbiratul ihram, kalu mudoh, wajib hadap. Kalu lain daripado takbiratul ihram, walaupun mudoh, tok wajib hadap kiblat. Gitu. Ha, tok panggil khilaf. Ha, doh. Kalu kito tengok, ma zakarahu wa huwa annahu mata sahula, ado ado. Mano ma zakarahu wa huwa annahu mata sahula alaihi. Dhaifun wa farada fi syarhi ar-Rawd kalam al-Asnawi fil Waqifah. Wa alaihi fala munafata baina ma nuqila anil Asnawi wa ma nuqila anis syaikhain. Fa inna kulla kalamihima fi ghairil Waqifah. Wa kalamuhu fil Waqifah. Tak apo. Neh, itu dio deh. Kama zakarahu, keno kato wa huwa annahu mata sahula. Nah, wala yanharifu. Ha, doh. Habih kato ni main wa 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 lah tu. Ha, yo keno kiro, tengok kiro lah. Qala al-Asnawi, ma zakarahu ba'idun. Oh, dah jauh doh pado betul doh. Summa naqala ma yaqtadi, kemudian menakallah ia, ia Asnawi akan barang. Akan barang ni, mano barang dio? Barang ni, mano tu tak ado khilaf lah. Barang sini, hok menyalahi tak ado khilaf. Belah mano tengok doh dio. Dio kato keno, wa huma, mano? Ha, mano dio? Di sisi pendapat Asnawi mano tu? Wa huma zakara, mano hok Asnawi mano? Nah, hok Asnawi, ha, anna hadzal hamla yunafa di mano? Annahu la yalzamu huwa mu'tamad fi ghairi taharrumi walau salam. Mano tu? Hok Imam Nasawi yo, Dio tak dok, dio kiro nah. Kalu kalam ko Syaikhon sakni tu, dio ado khilaf, makno tak supo. Tak supo lah nah. Kalu takbiratul ihram ni, ha, mudoh hadas, wajib hadas. Kalu lah kito ado rukun yang lain daripado takbiratul ihram, mudoh, nah, tak wajib hadas. Ha, Imam Asnawi kato dak, wajib hadas keduo-duo. Kalu mudoh. Pehe tu. Wa huwa ma zakaru mata. Tengok dalil, tengok istiqbal walau fi salam wajaba. Keno dak? Khilafu ma zakaruhu wa huwa annahu mata sahula alaihi istiqbal walau fi salam wajaba. Oh, ni ialah nah, wajib deh. Oh, wa huwa khilafu ma zakarahu. Ha, baru keno. Buke ma zakarahu dah. Wa huwa dalil qauluhu khilafu ma zakarahu. Khilaf, khilaf. Belah mano khilaf? Nah, khilaf bagi barang, makno tak supo bagi barang yang menyebutlah oleh keduo-duo akan dio akan barang. Hok khilaf lah nah. Wa huwa annahu, bahwasonyo mata sahula alaihi istiqbal walau fi salam wajaba. Kiro wajib ya. Makno wajib ya. Makno tu kalu lah takbiratul ihram mudoh hadak ke belah. Nah, sunat safar ni dio terupo lah. Daripado nafli safarin, masalah kito ni. Makno tu, kalu lah takbiratul ihram mudoh nak hadak, keno hadak. Kalu lah kito tu lain daripado, hok ni sunat, hok fardu lain. Nah, lagak lagi fardu dah. Ni sunat dale safar. Ha, dah. Ha. Makno tu bilo ni. Bilo, ha, tu, ya, dah, dah. Bilo mudoh istiqbal, nah, wajib istiqbal. Nah, walau fi salam. Dio kato, annahu mata sahula alaihi istiqbal walau fi salam wajaba, wajib. Ha, hadak ke belah dah. Takbiratul ihram, mudoh nak hadak ke belah, hadak wajib hadak. Lain daripado takbiratul ihram, mudoh hadak ke belah, mako wajib keno hadak ke belah. Ha, gitu. Wajaba. Tapi wajaba wa huma zakara annahu la yajibu tawajjuhu illa fi taharrumi in sahula. Ya gitu. Dan keduo-duo, duo syaikhon tadi menyebut keduo-duo akan bahwasonyo tiado wajib hadak ke belah, melainke hok wajibnyo pado takbiratul ihram. Hok ni tak wajib hadak ke belah walaupun mudoh, tak gitu. Kalu lain, illa fi taharrumi, melainke satu rukun yo takbiratul ihram. Keno hadak ke belah. Hadak ke belah pun in sahula, jiko mudoh iyo hadak tu. Lepah tu wala yajibu tawajjuhu fi ghairihi. Dan tiado wajib hadak ke belah fi ghairihi, pado lain pado takbiratul ihram. Wa in sahula, jiko mudoh lah iyo tak dok payoh gapo. Tapi tak wajib ko. Ha, tu yo bezo di antaro hok Asnawi dengan hok Syaikhon. Wala yanharifu. Ha. Tengok je. Oh, jauh dah. Nah, sikit lagi. Wala yanharifu an saubi tariqihi. Dan tiado buleh berpaling lah ia rakib an saubi tariqihi, daripado jihoh jalenyo, jale yo, jale bagi rakib ni. Yo dok hadak lagi. Saubi maqsadihi ni. Li'annahu, kerano bahwasonyo saubi tariqihi, adapun saubi maqsadihi dah, badalun, ganti, anil kiblati, daripado kiblat. Hadak tu, kito hadak ko ni, kito nok gi ko ni, kito hadak ko ni. Mako penghadak tu, hadak maksud tu, panggil ganti daripado hadak kiblat. Nah, sebab tu tak apo, illa, tak leh paling ko lain. Illa li kiblati, melainke hadak kiblat tu buleh. Melainke bagi kiblat tak apo. Ko ni kito gi ko ni. Lepah tu kiblat ko ni, kito hadak kiblat tak apo. Hadak maksud apo tak apo. Lain pado tu batal. Li'annaha, kerano bahaso kiblat tu kiro sebab tu kito paling kepado kiblat tu buleh. Li'annahu, kerano bahaso kiblat ni al-aslu, asal, asal hadak kiblat gitu. Fa in harafa ila ghairiha, dan mako apabilo berpaling lah ia rakib ila ghairiha, kepado lainnyo lain pado kiblati. Ha, kepado lainnyo lain pado kiblati. Mano maksud pun dok, ha, ore panggil kiblat pun dok, paling ko lain. Batalat salatuhu, nescayo batal oleh semayenyo, semaye bagi rakib. Illa an yakuna jahilan au nasiyan. Melainke bahaso ado lah rakib tu jahil iyo, ataupun terlupo iyo. Au jamahat dabbatuhu, ataupun jamahat, melainke jamahat atau pada an yakuna illa jamahat dabbatuhu. Ha, melainke Liar. Ha, gak panggil liar lah oleh dabbahnyo, dabbah panggil rakib. Dan nyelopak ikut deh nyo ikut tu. Tapi wa ada an qurbi, tapi binate tu yo gi kok tu tu, liar kok tu, dio hadap lain pado kiblat tu, lain pado maksud tu. Wa ada an qurbi, dan kembalilah ia. Dan kembalilah ia, ia rakib ala qurbi. Di atas maso ia hampir tak apo. Paling kok lain, kito paling dio semula. Ha, yo paling kok lain, kito paling semula tak apo. Tapi maso yo hampir, kalu maso yo panjang, batal ko. Wa yakfihi ima'un. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.